Większość się bawi, ale powiem to, co nam to daje, bo jest najczęściej pytanie, ale co wy znów Ślązacy wymyślacie, znów chcecie sobie coś tam pokazać, że wy Ślązacy, że nie Polacy, że to tamto. Nie, najważniejsze jest tak, poczucie. 850 000 Schreiber, że są narodowości śląskiej. I teraz władze polskie go dają, dobra, szrajbliście się, ale my was nie uznajemy. Ale wiecie czemu nas nie uznawają? Bo w ustawie z 2005 roku nie było szrajbnięte, że jest grupa etniczna Ślązoki. Są. Chodzi też o to, żeby były pieniądze na nauczanie języka śląskiego w szkołach, śląskiej tradycji i na wsparcie takich organizacji jak te, dzięki którym my sam są, żeby mogły dbać o tę kulturę, żeby ona była żywo. Niech się poruszy, nie boi ziemia, niech to usłyszą, tam krajno zdjęma. Czaną się wyrwać z tego więzienia, uderzyć z pełną siłą rażenia. Pękają pręty w tych naszych klatkach, podsuńcie ludzie, to nasza walka. Dźwigniemy Śląsk na naszych barkach, skrzydeł nam dodo. Życzę, aby te 100 000 podpisów się udało jak najszybciej zebrać i aby tą ustawę oczywiście parlament nam uchwalił. Dziękuję bardzo. Niech się poruszy, nie boi ziemia, niech to usłyszą, tam krajno zdjęma. Czaną się wyrwać z tego więzienia, uderzyć z pełną siłą rażenia. Pękają pręty w tych naszych klatkach, podsuńcie ludzie, to nasza walka. Dźwigniemy Śląsk na naszych barkach, skrzydeł nam dodo.